rencana-Mu, Tuhan. Kau selalu punya cara untuk mengubah keburukan agar menjadi hal baik bagiku. Hatiku bersuka memuji nama-Mu, jiwaku bermegah. Kuangkat tanganku, apa pun yang terjadi dalam keadaanku, sukacitaku hanya di dalam-Mu. Horas ma hubanta haganupan, malas uhur pajumpah use hita bani borngin on, bani ibadah partonggoanta. Halani ai ase pasirsir hita ma hadirionta haganupan, laho marsaor pakon Tuhanta marhiteihon partonggoanta, dear ase ibagas tonggo hita. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do ganupan ai bannima. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Raja Siparmonang, na domma mantaluhon kuasa ni sibolis pakon hamateon, pujionnami do goranMu halani banggal ni idop ni uhurMu bannami. In ma marhitei na totap Ham sirsir manjalo hanami, na loja anjaha boratan halani dosanami. Mangajamkon idop ampa holong ni ateMu in, roh do hanami hu Bamu, jalo anjaha paluah Ham hanami, ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Amen. Bapa inang hita haganupan, puji hita Tuhanta marhiteihon na riap hita mandoding humbani Haleluya 252, ayat 1 das hubani ayat 2. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin, idodingkon hita. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin. Ulang be homa biar laho mangayaki. Sai idilo Jesus, irikkon ma laho, tadingkon hagolapan, janah apusi Ia. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin. Ulang be homa biar laho mangayaki. Sonang i lambung Jesus, rup hita laho hujin. Ianan na tarsulur, dong do i lambung in. Domma sirsir itagang hasonanganta in, ase marhasonangan na roh hu Jesus in. Sonang i lambung Jesus, rup Dear pasonang hita, jalo hita hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu ale Tuhan, na totap sirsir mangkasomani ronsi mamasu-masu pargoluhan nami, tarlobih haporsayaon nami i tongah-tongah ni kesulitan na idompakkon hanami, pangkorhon ni pandemi COVID-19 on. Bapa i surga, bani panorang on riap hanami mamuji pasangapkon goran-Mu, martarima kasih hu Bamu bani haganupan idop ni uhur-Mu, anjaha sihol hanami totap ibohali marhiteihon hata-Mu, urupi anjaha parmaloi Ham hanami, laho mangarusi hata-Mu, laho mangkagoluhkon hata-Mu in. Idop ma uhur-Mu Tuhan ibagas Jesus Kristus. Amin. Bapa inang hita haganupan, malas uhur bani parjumpahanta borngin on i tongah-tongah ni pamujionta, hata ni Tuhan na sihol jaloonta ibuat humbani Lahoan ni Apostel bindu 5 ayat 1 das hubani 11. Lahoan ni Apostel bindu 5 ayat 1 das hubani 11, dear ase ibasahon hanami hu tongah-tongahta anjaha ipairik-irik hita ibagas uhurta bei tene. Pasal si Ananias ampa si Sapira. Adong ma ijia sada halak na margoran si Ananias, rap pakon parinangonni na manjualhon tanohni. Ibagas botoh ni parinangonni iponopkon do deba bolini ai. Deba iboan anjaha iberehon i lobei ni apostel ai. Tapi nini si Petrus ma, "Ale Ananias, mase ma igoki sibolis uhurmu, gabe iladungi ham Tonduy Napansing, anjaha iponopkon ham deba boli ni tanoh ai? Anggo ijolomi ham in, ai lang saguru bamu do, anjaha ijual ham pe in, ai lang tong do saguru bamu? Mase ma tubu uhurmu mambahen na sonin? Sedo jolma na niladunganmu ijin, Naibata do." Tapi ijin ibogei si Ananias hata ai, tompas ma ia lanjar rotap hosahni. Jadi mabiar tumang ma haganup na mambogeisi. Jadi roh ma sahalak siposonan, ibaluti sidea ma bangkeni ai, dob ai iusung ma hu darat laho mananom. Dob salpu hira-hira 3 jam roh ma parinangonni ai, tapi lape ibotoh na masa ai. Jadi iparsahapkon si Petrus ma ia, "Hatahon ma bangku, nasa on do ijual nasiam tanoh ai?" "Eak, nasa in do," nini. Jadi nini si Petrus ma hubani, "Mase ma sauhur nasiam manlajo Tonduy ni Tuhan in? Tonggor ma, bokas ni nahei ni na mananom paramangonmu, ham pe usungon ni sidea ma hu darat." Jadi mintor tompas ma ia i lobei ni nahei ni si Petrus, lanjar rotap ma hosahni. Jadi sanggah masuk halak siposonan ai, domma matei ia jumpah sidea. Iusung sidea ma ia hu darat anjaha itanom hu lambung ni paramangonni. Jadi mabiar tumang ma haganup na sakuria ai ampa haganup na mambogei ai. Lak ni jai ma dasni, bapa inang hita haganupan. Topik ni mingguta bani minggu on ai ma malawan sisip dan korupsi. Tontu istilah sisip, istilah korupsi on, ini bukan istilah na asing be ibanta tene, domma sering itangar hita on, bahkan adong do hun tongah-tongahta deba na dengan sadar atau tidak sadar juga melakukannya. Andohar hita on lang adong na mangkorjahon ai tene, bapa inang. Anggo sonai, ase ulang terjebak hita hubani praktek korupsi pakon sisip on, dear ni uhur nami ase torang hubanta aha do sasintongni na isobut sisip, aha do sasintongni na isobut korupsi ai tene, bapa inang. Bapa inang, bani Kamus Besar Bahasa Indonesia, Arti ni sisip ai, ai ma menyisip, menyelipkan, menempatkan benda di antara benda-benda yang lain. Dan sesuatu yang diselip itu akan menjadi tidak kelihatan, tersembunyi dari pandangan. Ai ma sisip. Jadi anggo ihatahon uang sogok, uang sisip, itu adalah uang yang disembunyikan, uang yang diselipkan secara rahasia, secara sembunyi-sembunyi, tidak diketahui dan tidak kelihatan humbani na legan sebagai uang sogok, sebagai uang pelicin. Bapa inang, dob ai na paduahon, apa itu korupsi? Korupsi bani Kamus Besar Bahasa Indonesia artini menyelewengkan, penggelapan, baik itu uang negara, uang perusahaan, atau sebagainya, untuk keuntungan pribadi dan keuntungan orang lain. Bani ensiklopedia bebas, korupsi berasal dari bahasa Latin, yakni corruptio, dari kata kerja corrumpere, na artini busuk, rusak, menggoyahkan, memutarbalikkan, menyogok. Jadi korupsi ai ma tindakan atau pe praktek pejabat publik, baik politisi, sonai homa pegawai negeri, dan pihak yang lain yang terlibat di dalam tindakan itu secara tidak wajar dan tidak legal menyalahgunahon kepercayaan ni publik yang dikuasakan kepada mereka untuk mendapatkan keuntungan pribadi. Bapa inang, hita haganupan, humbani ambilanta bani panorang on, kita akan melihat bagaimana praktek korupsi itu terjadi marhitehon pasangan suami istri Ananias dan Safira. Sonaha do parjadini ai, Bapa inang? Mari kita lihat na gabe latar belakang ni teksta bani panorang on. Isobut dobkonsi paroh ni Tonduy Napansing, jadi masa ma buei tanda halongangan i tongah-tongah ni jemaat mula-mula, salah sadani ai ma tentang hasadaon pakon cara hidup ni jemaat mula-mula. Sidea diikat dan dipersatukan oleh kasih Kristus, sehingga mambahen sidea gabe sada paruhuran, sada pikiran, ronsi gabe sada pangahapan. Iya, sampai-sampai halani hasadaon na iahapkon sidea ai, mereka juga menganggap segala sesuatu yang mereka miliki itu adalah milik bersama. Sehingga lang marrugi-rugi sidea, lang marrugi-rugi pangahap ni sidea laho menjual juma ni sidea dan membagikan itu hubani jemaat na marhahurangan halani hasadaon ai. Bapa inang, salah sada ipatugah do bani Lahoan ni Apostel bindu 4 ayat 36 das hubani 37, domu hubani parsaoran hasadaon ni sidea ai, adong ma na margoran si Josep, na nigoran ni apostel-apostel si Barnabas. Ai ma sada halak Lepi, na hun pulau Kiprus, ijual do jumani anjaha iboan ma bolini ai, lanjar itibalhon ma i lobei ni apostel ai. Begitu bermurah hati. Begitu luar biasa kasih yang dimiliki oleh Barnabas laho mangurupi hasoman na marhahurangan. Bapa inang hita haganupan, sehingga manangar ai, Ananias dan Safira juga tidak mau ketinggalan. Sidea pe berpikir, kalau yang lain sudah menjual tanah, laho mangurupi hahurangan ni hasoman, hanami yang memiliki berkat tontu juga harus berbagi hubani hasoman. Halani anggo hasoman domma haganupan mambere, ya, apa kata dunia, nini Safira pakon Ananias. Halani ai bapa inang, mariah ma sidea, dan mereka memutuskan untuk menjual sebidang tanah. Tapi ketika sidea menjual sebidang tanah ai, ihatahon, mereka tidak rela mambere haganupan boli ni juma ni sidea ai, songon na binahen ni hasoman-hasomanni ai, songon na binahen ni si Barnabas ai. tapi deba do ibere sidea. Barangkali dengan pemikiran, ah, mabahat tu ma hubere on. Atau, ah, enak ma da hasoman. Ini kan harta saya. Ini kan hasil jerih payah saya. Tapi halani maila hubani hasoman, maila lang dihut, maila lang parsimada, maila ketinggalan kalah humbani Barnabas, maka sidea bersekongkol, sidea menipu, sidea korupsi humbani penjualan tanoh ni sidea ai. Bapa inang hita haganupan, tetapi ternyata persekongkolan ni sidea ai tarbotoh si Petrus marhiteihon Tonduy na humbani Tuhan. Halani ai isobut bani ayat 3 das hubani ayat 5 nongkan ai, isungkun si Petrus ma ia, ale Ananias, mase ma igoki sibolis uhurmu, gabe iladungi ham Tonduy Napansing, anjaha iponopkon ham deba boli ni tanoh ai. Anggo ijolomi ham in, ai lang saguru bamu do, anjaha ijual ham pe in, ai lang tong do saguru bamu. Mase ma tubu uhurmu mambahen na sonin? Sedo jolma na niladunganmu ijin, Naibata do. Tapi ijin ibogei si Ananias hata ai, tompas ma ia lanjar rotap hosahni. Bapa inang hita haganupan, apa yang terjadi ketika Ananias berbohong, bersekongkol untuk korupsi i lobei-lobei ni Tuhan Naibata? Isobut rotap ma hosahni. Dob ai apa yang terjadi hubani parinangonni? Mari kita lihat bani persekongkolan ni sidea ai. Ayat 8 das hubani 10, ihatahon ijai. Jadi iparsahapkon si Petrus ma ia, artini parinangonni, hatahon ma bangku, nasa on do ijual nasiam tanoh ai? Ea, nasa in do, nini. Tapi nini si Petrus ma hubani, mase ma sauhur nasiam manlajo Tonduy ni Tuhan in? Tonggor ma, bokas ni nahei ni na mananom paramangonmu, ham pe usungan ni sidea ma hu darat. Jadi mintor tompas ma ia i lobei ni nahei ni si Petrus, lanjar rotap ma hosahni. Bapa inang hita haganupan, mereka bersekongkol untuk berdusta, mereka bersekongkol untuk korupsi, mereka bersekongkol laho mangototoi apostel age halayak banyak, sehingga na gabe ganjaran humbani persekongkolan ni sidea ai, korupsi na idalankon sidea ai. Sobut akhirnya Tuhan marah hubani Ananias dan Safira, sehingga keduanya dihukum dengan hukum kematian. Bapa inang hita haganupan, na menarik sungkun-sungkun, apakah ada kewajiban atau keharusan untuk menjual tanah? Apakah ada kewajiban atau keharusan untuk mempersembahkan seluruh hasil dari penjualan? Tontu Bapa inang, lang sonai aturan atau na berlaku i tongah-tongah ni hasadaon ni sidea ai tene. Tapi isobut hanami ibani ayat 4, ibasa hanami bani bahasa Indonesia, ase lebih jelas hubanta, ihatahon sonon. Selama tanah itu tidak dijual, bukankah itu tetap kepunyaanmu? Dan setelah dijual, bukankah hasilnya itu tetap dalam kuasamu? Mengapa engkau merencanakan perbuatan itu di dalam hatimu? Engkau bukan mendustai manusia, tetapi mendustai Allah. Hanjai taridah ma Bapa inang hita haganupan, Ananias tidak wajib menjual tanahnya. Ananias tidak wajib memberi hasil penjualan tanahnya. Kalaupun Ananias bersedia untuk memberi humbani penjualan tanahni ai, tidak diwajibkan memberikan keseluruhan. Tetapi Ananias dan Safira bersekongkol berbohong, bersekongkol korupsi. Mereka mengaku memberikan semua karena mereka ingin dipandang sebagai orang yang dermawan. Mereka ingin dipandang sebagai orang yang berjiwa sosial tinggi. Mereka ingin dipandang menjadi orang yang suka menyumbang dalam jumlah yang besar. mereka juga tidak mau ketinggalan dari orang lain, terlebih humbani Barnabas. Mereka lupa bahwa manusia bisa saja dikelabui, manusia bisa saja dibohongi, tapi tidak dengan Tuhan Naibata. Bapa inang hita haganupan, aha do na boi pelajari hita tene humbani ambilanta borngin on? Na parlobei, cara berbagi jemaat mula-mula sangat menginspirasi hita tene untuk berbagi i tongah-tongah ni masa-masa sulit pandemi COVID-19 on. Rasa sauhur, rasa sapikiran, rasa sapangahapan ai memotivasi sidea untuk membagikan sebahagian yang mereka miliki. Bahkan memotivasi sidea untuk memberi yang terbaik humbani na dong bani. Bahkan songon na isobut hanami nongkan ai, keunikan na luar biasa i tongah-tongah ni hasadaon ni sidea. Mereka menganggap bahwa harta yang dia miliki adalah harta bersama. Tontu Bapa inang hita haganupan, semua itu bisa terjadi ai ma marhitehon holong na manggomgom hasadaon ni sidea ai. Tontu domu hubani apa yang mereka alami, pengalaman ni jemaat mula-mula, ronsi hubani pengalamanta bani panorang on, i tongah-tongah ni kondisi na serba sulit marhitehon pandemi COVID-19 on. Mari kita melirik, mangidah hu samping, ada banyak hasomanta na terdampak marhitehon ni COVID-19 on. Terlebih ma ai terdampak secara ekonomi. Mari ulurkan tanganmu, tanda ni na sauhur, tanda ni na sapikiran, tanda ni na sapangahapan do hita ibagas holong ni Jesus in. Anggo lang tarbahen hita songon pambahen ni Barnabas ai. Mari kita teladani semangat motivasi ni jemaat mula-mula laho berbagi, laho mangurupi, mencukupkan hasomanni ibagas na marhahurangan. Na paduahon, aha na boi idah hita, Bapa Inang? Ternyata pemberian yang dimotivasi dengan mencari pamor, dengan kebohongan, ya, dengan sogokan, dengan suap, semua itu akan menjadi pemberian yang sia-sia, akan menjadi pemberian yang busuk, akan menjadi pemberian yang bau di hadapan Tuhan. Halani ai, ase ibagas na mambere hita, hati-hati dengan motivasi kita. Karena ketika motivasi kita tidak benar, maka semua itu adalah perbuatan yang sia-sia di hadapan Tuhan. Lang gabe pasu-pasu. Bapa Inang, na patoluhon, mari belajar humbani Ananias dan Safira bahwa cinta uang adalah akar dari segala kejahatan. Karena kecintaan terhadap uang, sidea mendustai apostel, sidea mangototoi hasoman-hasomanni, sidea bersekongkol untuk korupsi, sidea bersekongkol untuk tidak memberitahukan keseluruhan, bahkan tidak memberikan keseluruhan boli ni juma ni sidea ai. Tetapi dengan pengakuan, ai ma haganupan boli ni juma ni sidea. Artini, Bapa Inang hita haganupan, bukan hanya manusia, bukan hanya apostel na ibohongi sidea, tetapi juga mereka telah membohongi Tuhan. Halani ai, domu hubani topik ni mingguta, bani Minggu 2 Agustus, sobut jauhilah sisip, jauhilah korupsi, sebab upah dosa adalah maut, nini bani Rom 6 ayat 23 ai. Andohar, margogoh hita haganupan, laho manimbili sisip, laho manimbili korupsi, karena Tuhan tidak berkenan atas orang-orang yang demikian. Mari lihat Ananias dan Safira, sonaha do ujung ni pargoluhanni. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hataMu, na domma pagolpahon hanami, sonaha tongon jenges ni hasadaon parsaoran, ketika hanami boi berbagi, boi marsiurupan i tongah-tongah ni kehidupan nami na serba sulit. Janah marhiteihon hataMu, iajari do homa hanami, ipagolpa do hanami, ase bani na berbuat, bani na memberi, Ase hanami haganupan didasari oleh motivasi yang benar. Halani pemberian tanpa didasari oleh motivasi yang benar, itu adalah persembahan yang busuk, persembahan yang sia-sia, persembahan yang bau di hadapan Tuhan. Halani ai Bapa, marlajar humbani Ananias dan Safira yang begitu cinta akan uang, pargogohi hanami Tuhan, ase ulang madabuh hubani kecintaan akan uang, sehingga hanami boi mandaoh humbani sisip pakon korupsi. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami ma haganupan pagori ni kuriaMu hu Bamu, ase Ham ma totap na mamasu-masu ronsi na manramotkon tarlobih haporsayaonnami. Amen. Bapa inang hita haganupan, paima itutup hita partonggoanta bani borngin on, mandoding use hita humbani Haleluya nomor 115, ayat 1, 4 pakon ayat 5. Sadokah ho i tanoh on, papintor uhurmin, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhanmin, dodingkon hita. Tutup hita ma partonggoanta bani borngin on, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluhnami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu mangondoskon galangan puji-pujion pakon tarima kasihnami. Sai jalo Ham ma galangannami on anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasu hubannami, ase lambin layak hanami laho manggalangkon sinadongannami hubani harajaonMu, bahen hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubanta haganupan, malas uhur bani parjumpahanta bani panorang on, andohar bani minggu-minggu berikutni, totap boi hita marsaor ibagas partonggoanta. Horas, horas, horas. Kau selalu punya cara untuk menjagaku, senantiasa ada di dalam rencana-Mu.